mayambu ahan namaktada Panthou Liklam gi maikai degi ikong no khurum jari Panthou Liklam na leptamna thajarakpa wari episode ta ngasi amuk tabirasi Panthou Liklam gi yankhai gani thoirak suba wari episode ama ngasi kanaguma paisa paiba miyo singna makhoi na hingliba puchi mahinga do kanagumba chotharba miyo kaya amasu makhoi su pamlongani makhoi na nungai na hingliba makhoi na nungai na tawriba thabak kaya do makhoi su soidana tawninglangani phana kan honarabasu laibakta tamlamdaba haibasisu tamlamdabane piklingai degi marup mapang oina pulakhiba class 9 10 da phawba school amata taminarakibane ngasidi college karba matam asida karisu leitaba nuksiba nupi amagi wahaudagi ngasi thak anem awang khaiduna marup masen khana hanba kaya amasu ngasi di thoklare nauchaga Rahulga ngasi college amata da punna taminari makhoi anidi hanana class 9 10 dagi punna lakhiba marupne makhoi animakti khulamata dagi dinatte nauchana topa khundagini Rahulna khula topa madagini ngasidi makhoi animak college amata da punna taminaduna maru mapang oibagi yamna nuksiba friendship ki relation lamada makhoi ani pulakli makhoi hojik third semester tamlibani marup oregasu makhoi ani pakhang lesabi gi oiba nusinwan gi wari amata makhoi ningthina sanakhiba kangthona khiba leite nauchana kana koidi Rahulna kana koidi makhoi ani amata phawa khangnade masigi wari dadi makhoi kharasu koinai nomagi numit amada itha thajadana makhoi gi college aduda first semester tamlakhibi thoibicha Rahul ne uba mikupta Rahul do thoibicha bu yamna ngawjaki thoibicha di nauchagi khundagini makhoi ani hana na masak khangnai masak khangnarabasu college lakwa matamda makhoi ani wari sanade kauna ngangnade college tagi yumda hanna matamda su makhoi ani nongmata chatminade thobicha ki ing tappa masak matau phajaba magi singlem mawang matau kaya aduda college to tamliba nupa macha kaya amadi makhoi gi ngauphamne thobichana wangangna nokphet tauba mahaki masak matau kai da hairuni college to tamliba pa mayam thobichana college karakpado college ki gate ta phamduna makhoi masen thobichabu amana amabu thajana duna nungai ne hinglakli thobichabu pamjariba nupa mayam gi marak tu dagi Rahulna khare hele thobichagi damak yamna khanjaba yamna wajaba ngasidi thobichaga loinaba mamanabi kayada Rahulna mahakpu amukta haibiyo haiduna mahaki pau kaya mathang mathang thobichada yaunaba mamanabi kayada pau chenba haurakhi mamanabi kayada yamna toina pau chelakpaduna maram oiraga ngasidi thobicha Rahul bu khare khare nuksiba pharakku male Rahul uba matamda nokphet tauba Rahul leiba maikaida mahakna laklabasu Rahul bu lumlaga yenglambagumba mawong kharati yaure Rahul chu thobichana mangondi yengliba mawong matau kaya ado mahakbu khare khare nuksiba phawa mali haibado Rahul chu khare khare khangba horakki matau asumna matam kaya tapna hokhibana ngasidi Rahul ga thobichaga nuksinaba haibado oirakki makhoi ani tapna nuksinarappadagi ngasidi achet nuksinaba haibado su oirakki makhoi ani nuksinaba horakhibadagi nauchado college kaya kakhidre nong phado college karam laga numit 10 gumba laktabagumba parikha mayada lakbagumba masinatana hana chang naina college karam nauchado masidi college karakhidre nong madi nauchana college karakpa numit aduda mahakka bench amatada punna phaminaba mamanaba aduna nauchada wa hanglakki karigino nang handa college sang naidriba nahak parikha su kuidrabani yumna thabak yamna chinbra karigino college sang naina karaktriba chang nana karo o chana su yamna saugani chana su ngangani nahakpu yumna thabak chinba yamna leibra haiduna mamanabaduna nauchada hangki nauchado wa kaya khumde
tumin non tharaga adumak lay. Mamanabaduna yamna toyna hanglakpadagi Nauchana mamanabaduna asumna haike. Marup, nangonda iwari malige. Nang kanad su takthokanu ko. Ngasigi wari ase nang boina yamna chena thajabagi damak nangonda ina wari ase libane. Nang kanad su tamthokanu hairaduna Nauchana mamanabaduna wari maliraki. Nauchana asumna hairaki. Hojik akhoi college sida first semester tamlibi thobichadu khangbra. Ma akhoi khundagine. Ma ga iga khangnarakpa chahi anirom sure. Wahi adu tabada mamanabado pungak ngakki. Mamanabad hanglaki. Nanga thobichagadi kamdawna. Nauchana mu makha taraki. Matamdo lawjainaba matamne. Lawjaibagi machinnaduda thabak suba ichu chatlamme. Nongma makhoigi lawjaiba numittane thobichaga ai khangnakhiba. Ma ai yamna chamna yamna nuksina suloinaki. Ma ga aiga nongma taphawba saunakhide. Magi awara pa leiba matamdasu mana ingonda dum hangi. Aduga karigumba aigi awara pa leibadasu mangonda hangi. Mana first semester mafam sida ahan karakka matamado mana ingonda hai. College sida nanga iga khangnai nanga iga mari lene habase kanada su khanganganu. Nang ai college tadi wari sanarosi haiduna mana ingona tattana hai. Mana haiba khudimak loina aini yakhi. Nashidi mana haiba yarubagi mahaini nasi aina phanglibase. Hairaduna Nauchado higna kablakhi. Mahaki nungaitaba mahaki awaba matawaduda mamanabuduna Nauchabu themjille. Mamanabuduna mo hairakhi. Nanga Rahulga tinnai loinai haibadi thobichana di khangbra haiduna amo hanglakhi. Nauchana haiki. Khangbani. Maga iga class 9 10 dagi pula I haibasu thobichana khangbani. Mamanabuduna amo hairakhi. Karigino nangna dum nupa thoktriba. Nanga thobichaga khangnai haiduna nang Rahul haidokpadi kedawi. Nang yamna pangdabu nupane. Nangina tawsi ai yamna pende haiduna mamanabuduna shawaraga Nauchara saidakki. Nauchana haiki. Thobichado Rahulga aiga tinai khangbanina Rahulna phana mangonda hairabasu yaroidra khallubane. Khangdre. Mahang hanag Rahulda yakhibase ai tasingna ma ikai. Rahulga aiga yengnaradi Rahul di paisa paiba macha masuni. Madugi khallaga mahana yakhiba oiramasu yai. Ma ingonda leirabadi ningma thungloi nungairoi khanduna mahak Rahul ga koina khiba oiramgani. Masida ai kaisum nungaitaba tawteda maru. Hairaduna Nauchado tumin lukthakhi. Mamanabaduna shauna mo hairakhi. Madu hekte yaroi. Nupi makhoina masagi kananaba masagi ojabata khallingaida nipa aikhoibuna shauna hanba khana hanba. Masibu karam niyomno. Marup mapang kaya amasu kangkhong chahenba. Marup ngasigi matawase ai yamna pende. Karigumba aina nang oiramlaba thobichado khanggadabani. Madi mi natte shadagi shana tamthiba yamna sathiba jiba makhal amani. Makhoigi mitta chana lupa pasatama uraga nipabu nuksibagum tawe. Haiduna mamanabado kanna shauna launa ngalakhi. Nauchana mamanabu themjille. Phare tolasi marup punama aigi laibakine. Matik charudaba paisa pairudaba aigi iranne. Asida aina karigi saudoino. Masu magi apamba magi aningba lachachabane. Magi tungi punsi nungainaba. Pharese masigi warisi tolasi. Haiduna Nauchana mamanabado themjille. Nauchana aroibada asumna hairakhi. Marup nuksiba amana ngambase othona ngamidako. Marup mapang kaya amasu luna lunaramba kaya amasu shauna hanbasu ngamme lapna hanbasu ngamme. Ngasigi wari ase nang khaktani aina nangonda leiba. Nang kanada su haidokanu ko kanada su tamthokanu. College pudu ai kabudi karakani changna nadi karaklaroi. Phare nang ngaktang leiramo ai asaibuta tholuge haiduna Nauchado tapna thaningda
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫